Peqqillaraanni Kommuneqarfik Sermersooq suleqatigalugu aallakaatinneqalerpoq. Peqqillaraanni aallakaatitap arfinilissaanut isiginnaartut tamassi tikilluaritsi. Ullumikkut sammissavarput peqateqarluni ilaquttanik ikinngutinnillu sungiusarneq. Taamatullu aallakaatitsilli pulaartoqassaagut ilanngutassianillu takusaqartassalluta. Maani aallakaatitsilli isersimaqatigaakka inooriaatsimik allannguiniarlutik peqataasut marluk Kimmi Paaliillu kiisalu pulaartui Maria Nukappiararlu. Paaliit Marialu tikilluaritsi. Qujan. Oqaloqatigilertinnasi ilanngutassiami takusaqaqqaalaassaagut. Perfekt. Suleqatit. Ja, ja, velkommen til. Vi sætter mig her. Eller? Okay, takanna. Sæt jer ned med jeres makker og forklar dem, hvad der skal ske. All I wanna do is drive home to you, baby. I'm faded. All I wanna do is take you downtown, baby. Ah, dejligt. Så godt, da. Så. Fedt. Så er det sgu. Ja. Op og stå igen. Og ned forbi knæene. Det er sådan, det starter. Sådan startede du også. Baby, I'm wasted. All I wanna do is drive home to you, baby. I'm faded. All I wanna do is take you downtown, baby. I'm wasted. All I wanna do is drive home to you, baby. I'm faded. All I wanna do is take you downtown. Nuanneqaaq, tanngassimaarnaqaaq aamma takutissinnaallugu qanoq pisinnaalernikuulluni. Qanoq taamaattuaannarluni. Paniga. Karla Paninnguaq. Nuanneq, iluaq, immaqa imaallaat fitnesseriartalissaaq. Nuanneq, pikkunaq, qasuneq. Innersuussaq imaallaat misigisaq misigivakka. Iluaq, nuanneq, imaallaat misigivara aamma. Innersuukkusunnartorujuuvoq aamma. Taatsimooqatigiinni malunnartorujuuvoq. Paali, ullumikkut aallakaatitassiatta affaa sinnilaarlugu killippugut. Ullumikkut qanoq misigisimavit? Ajunngeqaanga, aamma ingerlalluartutut imminut nalilersinnaavunga nerisassat nereqquneqanngitsullu taavalu aamma sungiusartarnerit taakkua sapinngisamik tamaasa ilaaffigalugit, ilaaffigaakka. Taamatut affaanut affaasinnerlugu killinnissinni qanoq misigisaqarpit? Ilinnut oqippa imaluunniit suli oqimaappa sungiussiniarneq? Sungiussiartorpunga. Kisianni aamma piffissaqartarpunga ilaatigut artorsarnerullunga pikkunartorsiornerulaarlunga. Kisianni atiartuaarpara taanna inuunerissarneq. Ilanngutassiami takuarput ilaquttasi kammalaatisiluunniit ilagalugit sungiusariartusi. Illit taanna qanoq periarfissaq atorluartigiviuk ilaqutarneq imaluunniit kammalaaterneq? Ukuara Aqqalussama nulia aperigakku. Qujanartumik akuersigami aamma. Taanna peqatigaara. Sungiusariaqatigivara. Taamatut ilaquttami ilaqarlutit sungiusariarnerit ilinnut qanoq ippa? Nuannerpoq aamma pissanganalaarluni qanoq ingissaneraat taamatut sungiusartarnerput. Nammineq aamma misigisaqarfigissallugu, takutissallugu. Aamma nuannertorujussuuvoq taamatut pikkunartumik sungiusarnermi ilaquttanut takutillugu. Taavalu aamma tanngassimaarnarluni siornatigut immaqa takorloornikuunngisaannakkatsinnik misigisaqaqatigiilluta. Tassa aatsaannguaq eqqaareeraluarparput inooriaatsimik sungiussiniarneq. Taamatut aallaqqaataani ulluinnarsiutigilernissaanut allannguiniarneq nerisatigut piffissaq sungiusartarnerit tamakku ilinnut qanoq ippa? Aallaqqaammut pikkunartorujussuuvoq. Imminut aamma piumaffiginartorujussuuvoq. Ingasammik nerisat tungaatigut. Una sungiusartarneq taanna sapaatip akunneranut ullut aalajangersimasut piffissallu aalajangersimasut sungiusariarfigisaratsigit taakku imatut ajornartorsiutaanngillat. Kisianni tassa taakkua nerisat allanngortinnissaat taakkua pikkunartorsiornartarput ilaatigut imannak oqapiloortarlutik. Perlilikatappunga. Ilaquttavimmi tamanna qanoq tiguaat angerlarsimaffissinni? Tassa aamma tapersersuisorujussuupput qujanartumik. Meeqqatsinnut allaat tamarmik imaattorput. Naammagittaqataapput uannut. Uanga nerisinnaanngisakka imaluunniit nerinaveersaakkakka imaattorlugit eqqarsaatigalugit. Imatut uteriiserneq ajorput. Tassami. Qanoq pinerpoq. Malinnaapput. Ja, malinnaapput. Namminermi allannguippat arlaatigut? Immaqa uanga tassuunakkut sanngiippallaalaarpunga. Uannuinnaq allanngortinniarsarivunga. Kisianni suli ilaquttakka imatut annerusumik allanngorfiginngilakka nerisassat tungaatigut. Maria Paali ilanngunniartoq uunga aallakaatitassiami paasigakku qanoq eqqarsarpit? Jeg blev rigtig Nuannaajummerujussuarpunga tusarakku toqqagaasimasoq. Peqataaniarluni nalunaarami pissanganikuugami sinnerlugu pissangallungalu nuannaarpunga. Illit nammineq timersortarpit? Sapaatip akunneranut annerpaamik pingasoriarlunga. Kisianni sapinngisamik pingasoriarlunga timigissartarpunga iluarinerusarakku. Nammineq illit Paalimut tapersersuinerit qanoq takutittarpiuk? Sapinngisarput tamaat atorlugu kajumissaarisarpugut. Oqaloqatigalugu tapersersorlugulu. Imerfeqanngimmat pitsipparput. Sapinngisarput tamaat kajumissaarlugu tapersersorniarsarisarparput. Ilanngutassiami takuarput sungiusaqataasutit. Ilinnut qanoq ippa Paali sungiusariaqatigalugu? Det var helt fantastisk. Nuannerluinnarpoq peqataaffigalugu peqataasullu naapillugit. Takullugulu sungiusartoq taavalu siunnerfigisaanut nutaamut peqataalluni. Nye projekt. Ilageqqikkusussinnaaviuk sungiusariaqatigalugu? Ja, ja. Torrak. Paali, ilaatigut iluatsitasi angusasi pillugit immissinnut iluarisimaarneq. Siornatigut misigisarnikuuiuk imminut iluarisimaarlutit? Akuttupput. Akuttusoorujussuupput taamatut imminut iluarisimaarlunga. Kisianni uunga ilanngukkama timersorlunga timera assoroortillugu sungiusareernerup kingorna tassami. Tamaat isigalugu soorlu positiviunerusumik eqqarsarnarpoq tassami. Nuannaarnerulerlungalu positiviunerusumillu eqqarsarnerulerpunga uunga ilanngukkama timera atupiloortarlugu, qasutillugu ila assoroorluta sungiusareraangatta. Taavalu aamma takusinnaaleriartorlugu timip allanngoriartornera aamma taanna iluarisimaarnartorujussuuvoq. Taamatut iluarisimaarnerit ilaqutariinnut arlaannut takutikkusuttarpiuk arlaatigut nukatsitsilaarlutit immaqa iluarusunnerit ilaqqiinnarlugu? Naa, immaqa imminuinnaq tassani eqqarsaatigineruallaartarpunga. Aa. Ilanngutassiamik takusaqalaassaagut alutornarluinnartumik sungiusaqatigiittut. Så hvis man mærker noget og siger, "Ej, det føles mærkeligt," så prøv at mærke efter, og hvis det gør ondt, så skal man ikke gøre det. Og løft den anden igen, højre ben og venstre arm. Hvis man synes, det er for tungt, så kan man også komme herned. Okay. Det er super flot. Og hvis I virkelig vil styrke de der korsetmuskler, så tager I lige jeres bold op igen. Ja. Og så en meget elegant flydende bevægelse. Række benene ud. Bruger bare hænderne til at støtte jer lidt. I skal passe på stille og roligt. Ja. Og se, om I kan rulle og se og. Ui. I skal virkelig have fat. I skal rulle. Tak for i dag. Kimmi nukappiararlu tikilluaritsi. Qujanaq. Kimmi, sungiusarnissip piffissaq affaa sinnilaarlugu qaangiuppoq. Qanoq massakkut ingerlavit? Napparsimanikuunerup sungiusarninni imaattorneq qanoq sunniuteqalaarnikuuvoq, kisianni massakkut aallarteqqeriarluta killiffikkut tikeqqikkami iluaallaq qanoq. Qanoruna napparsimagavit? Sapaatip-akunneri marluk sungiusaqataaffiginngilakka. Imaluunniit sungiusarnerit tallimat peqataaffiginnginnakkit. Imminut tassa napparsimanermut nalaani uninngakatillugit pinikuuvunga sungiusariarnissannillu qilanaartorujussuulluta. Aallarteqqikkami malunnarpoq nukik pinngortereernikuusut naqqaniit aallarteqqinnissaa ilungersuutigeqqilaartariaqarlugu. Ingerlaarfissinni taamatut sungiusaqatigiillusi imaluunniit uunga peqataalerninni suna pissarsiaqarfiginerpaajuvoq? Tassa imminut paarinissaq. Timersorneq aqqutigalugu imminut paarinissaq. Nerisat akulerutsillugit. Tassa nerisagut imikkagullu sunniuteqartartorujussuugamik timersornitsinni peqqinnanngitsunik soorunami nerigut timersorneq annikitsuaqqamik pissarsiaqarfigisarparput. Taava peqqinnartunik nerilluarsimagaanni timersoriarnermi angusinnaasat annertunerusut uanga misigisarpara. Taamatut aamma misigivarsi kammalaatit ilaquttamik ilaqarlusi sungiusaqateqarsinnaallusi. Illit suleqatit peqatiginissaa qaaqqusimavat. Aap. Qanoq ilinnut ippa tamanna? Tassa siornatigut suliffitsinni sulinitta avataatigut timersoqatigiillattaarnikuuvugut arpallattaarluta silami pinikuugatta, aperisimavara soqutigisinnaanera uani ingerlatitsinni sungiusaqataanermut peqataarusunnersoq. Qujanartumik akuersigami. Taava sungiusarneq naammassimmat una sungiusariaaseq soqutigerpasippaat, immitsinnut tassa oqarfigipajaarpugut una sungiusaqatigiinneq naammasseriarpat marsimi immaqa ataatsimoorullugu ingerlassinnaanera eqqarsaateqarfigaarput. Ja. Nukappiaraq, illit Kimmi ilaserimmat taamatut sungiusaqataanermut peqataallutit qanoq ippa? Nuannerpoq. Aamma qilanaarnikuuvunga peqataanissannut. Nuannertorujuuvoq peqateqarluni. Aa. Siornatigut taamatut sungiusaqatigiinnut peqataanikuuit? Misilinnikuuara ataasiarlunga. Sulinitsinnut atatillugu. Aa. CrossFit. Ataasiarlunga misilinnikuuara. Nuannariviuk? Assut nuannertorujuuvoq. Aa. Illit ullumikkut qanoq inooriaaseqarpit, soorlu massakkut inuunermini allannguiniarluni Kimmi peqataavoq. Illit ullumikkut qanoq inooriaaseqarpit? Tassa ukiup ataatsip ingerlanerani massakkut imatut ingerlavunga, timersorneq aallutaralernikuuara. Taanna sioqqullugu peqqinnanngitsorujussuarmik inooriaaseqarnikuugaluarpunga. Ullaakkut nerisassat eqqarsaatigissanagit, soorlu pujortartorujussuunikuuvunga, immaqa ullormut 15-it tungaanut pujortartarnikuuakka. Ullaakkut iteruma eqqarsaatiga siulleq pujortarnissaq, soorlu taamatut inooriaaseqarnikuuvunga. Kisianni soorunami sivisuumik eqqarsaatigereerlugu allanngortittariaqarakku peqqinnanngitsumik inuunera peqqinnartunngortikkusullugu. Taava piviusunngortippara ukioq ataaseq qaangiummat. Timersorneq aallarteqqaarpara. Taava suli timersorneq ingerlallugu suli pujortartarpunga, kisianni aasaq asoorukkakku suli pujortaqqinngilanga. Taavalu nerisassat tungaatigut aamma peqqinnarnerusumik nerisaqarnissara aallutarilerlugu. Iluarisimaarnartorujussuuvoq timikkut tarnikkullu. Sooruna inuuneri allanngortinniarlugu? Inooriaatsit allanngortinniarlugu aalajangersimasut. Taamatut peqqinnanngitsumik inooriaaseqarluni avatangiisit aamma sunnerneqartarami. Uanga avatangiisinnut sunniuteqartorujussuusarpunga soorlu. Ilaqutaqarpunga, nuliaqarpunga, paneqarpunga. Panima nalunngilara pujortartarnikuusunga. Aamma taanna uanga inuuninni tassa initoorujussuunikuuvoq sikaritsi, uanga pingaartittorujussuunikuugakku. Nalunngikkaluarlugu peqqinnanngitsuusoq. Taava aamma paninneq takutikkusukkakku pujortartoqarani aamma inuusoqarsinnaasoq. Taanna aamma nuannaarutigisartorujussuuaa ataatani pujortarneq ajortoq. Ja, Kimmi, kammalaativit arlaata imaluunniit nalunngisappit imaluunniit arlaat taornippatit, aperissappatit inooriaatsiminnut allannguerusulluni, ikioqqulluni, siunnersoqqulluni. Ikiuunissannut illit inummut allamut piareersimavit massakkut? Tassa ukua ingerlaarnitsinni sakkussanik tuniorarneqarnikuunerput, ilikkakkat ingerlateqqinnissaannut soorunami peqataaffigerusuppara, piareersimassaanga. Illit nammineerlutit siunissami arlaannik anguniagaqarpit? Arlaannik eqqarsaateqarpit anguniagaqarusullutit taamatut timersornermut imaluunniit arlaat? Tassa timersornut sungiusaqatigiinneq naammasseriarpat tassa takorloorpara massakkut una sungiusariaaseq CrossFit ingerlatarput. Timersuutimik saniatigut aallutilerniarlugu inuttut pissarsiaqarnerama aamma una imatut aalajangersimasumik piumaffigineqaqqissaanngikkaluarlugu kisianni inuup nammineq tunniussinnaasai malillugit qanoq imminut ilungersortinneq ingerlanneqartarmat taanna soqutigaara ingerlateqqinnissaa. Sakkussaqarputit pissarsinikuullutit taama? Sakkussaqarpunga. Taava pissarsiakka ukua aamma una sungiusaasorusarput, Lassi. Ilisimatipariareerpaa taamatut aallussinissaa soqutigalugu. Tamanguassi angusaqarluarisi. Qujanaq. Maanna kingumut takussavarput Aalaanni Juuli ulluinnarni qanoq ajornanngitsigisumik angerlarsimaffitsinni sungiusarsinnaanitsinnik ilitsersuisoq. Aluukkut, ullumikkut sungiusaatit ajornanngitsunnguit angerlarsimaffimmi sungiusarsinnaasasi takutissavarput, aaneqqi, tali, taakkua sukasarlugit, triceps, qasmana. Taasarpaat, tali tunualungai. Tassani aallaqqaatitut atorsinnaavarput. Issiavimmut, issiavimmi tigusaqarlusi. Tassani. Imaalaarlu imannak tunumukalaarlusi. Tassani ammukartarlusi qummut. Ammut qummut. Tassani nukiit talitta tunugaanit ilungersornerput. Imannak aamma ilungersortinneqarsinnaavoq ukua siaarlugit inissusi. Taava aamma ajornarnerulaalaassaaq. Tassani nukiit talitta tunuatungaani sukasarpagut. Imeq, aana, 2 literi, det vil sige 2 kilo. 2 kilo, kilo atorlugu. Taava siunnersuutigisinnaavara imannak ingerlasinnaagut. Uunga ikeriarlugu. Taava suli oqimaannerutisinnaallugu assersuutitut. Nammineq piumasannguaq qanoq oqimaatigisumik. Aasinaasiit taamannak pingasoriarlugu, quleriarlugu. Sungiusaqattaarlugu aallarterlaatut. Taava tassani imminut nammilleqattaaginnaavissaa siunissami. Taava, aajuna. Ingeriarta. Uunga. Taava. Uunga tunumut. Qummut. Ammut. Tassuuna ukua talitta tunuatungaani massakkut ilungersortinneqarput. Aamma malunnartik assut ukua assersuutiginerlugu imik marluk 4 kilo naammaerujussuarmik. Imannak natermut. Iriartit. Alla, eller tassami una sisamat ingerlalluta ugguuna. Tuitta silissusaa naapertorlugu, taliup siaqqatillugit, ikusiuk ilummoortillugit. Ikusiuk ilummoortikkutsigu imannak amukarta, taligut, assut, ukua, ilungersulertarput. Tassanngaanniit imannak ajornanngitsunnguamik ingerlateqattaarlugu. Ajornarnerutilerussiuk kivissinnaavusi, allaanngilaq armbøjningerlugu kisianni uani qanitsuutillugu imannallu. Taamaalillusi aaneqqi tali sukisassavagut. All right. Tassa taligut ullumikkut. Aalaani juulimut qujavugut. Naggasiutigalugu qilanaartuusiissaagut, pingasunngorpat tulliani aallakaatitassarput. Eqqaamallugu Facebookikkut quppernerput malinnaavigisinnaagussiuk. Unnummut qujanaq. Peqqillaraanni Kommuneqarfik Sermersuup suleqatigalugu aallakaatinneqareerpoq.